Faamalo le soifua Tuaga Mari, toe faatalofa atu foi i le paia o le faafofoga. Pe sa lau faalogo atu Mari na te fai mai tafaoga. Malo faafetai Mari. Ia, o lea ua tau tagatagai mai latou foi o lo o maimoa mai luga o tatou alaata. O lea ua maoo mai ma le susuga ia Tasesa, ia, i le fale palota mo Sagaga 2, le faatinoina ai le pre-polling, pre-polling a Sagaga 2. Ia, lea ou te, lea ma te tutū i luma o le Ekalesia EFKS i Afega. Ia, lea o lo o faatinoina ai, ia lea tou te tagatagai mai, ia, pe ua tele ina taape ua toatele latou ua maea ona faia a latou palota. Ia, o le toatele lava Mari, ona i tatou tamā ma tinā matutua, aemaise foi latou e i ai aafiaga tumau. Ia, lea o lo o tau tagatagai atu lava, o lo o agai mai ma o latou aiga, ia, e mai lava, e toso mai lava ia latou wheelchairs. Ia, Sagaga 2, Mari, ia, o nisi o faamaumauga e toafa i latou le taumomoe atu ai, ia, o le itumalo foi lea, lea sa seei mai ai ia Maulolo Tevita Uelese Amosa. Ia, o isi sui faipule lea taumomoe ai, ia, o Fata Ryan Schuster o le FAST, o Maualaivao Seiuli Pepe Seiuli o le HRPP, o le SUP o Maulolo Tavita Uelese Amosa, ia ma le sui tutoatasi o Tupualii Faalili Saena Seupai. Ia, o latou na lea o lo o fai foi le faiga filifiliga a lea itumalo sa. Ia, o le tulaga masani lava, Mari, pei ona saunoa foi le uso a Pule Magafa i le la faaitu, o lo o galulue lava laau. Ia, o le 50 mita. Le ma te o atu ai fai mai, leai e le i atoa lava 50 mita e soso atu te isi. Ia, tala ane, tapatapa ane ala o le ituau mai. Fai atu ai le tatou report Mari ma le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia, la faagasolo le ma tiitiiga ma faiga report ia i nisi o pe toe tasi pe toe lua i le atuaa.